I want to appeal to the national government than any any time before is today. I want to appeal to national government that we need to have a dialogue with one another and ensure that this nation does not slip away to a level where it will perish. And I plead in humility by the Almighty heavenly power that it be so. Aya naerire iga abwo, bono ne ribaga riane, orache oyominto gavana Simba Arati, aya noruete nse aiga, nse aa amagoro abere atato igaa gochia moino igaa. Bono buna kare nagasiomeiri gochia ekero narenge omochumbe kare nagasiomeiri gochia moino aa sana. Ase nabo nagasiomeire gochia moino aa sana. Mbora momanyete bo? Kende nankonyago nagokora gento ki? Kobarutera. Erio onde mweshimiwa gavana aye otakoruta koboko gocha gose barwene, korache okwanera abana bao.